Helo bawb a chroeso i taro gyda Nia. Wel heddi ni'n mynd i edrych ar beth sy'n dod nesaf i chi. Mae hwn yn neges Diderfyn. Ni'n mynd i edrych ar eich egni presennol. Ni'n mynd i edrych ar sialens presennol. A ni'n mynd i edrych ar beth sydd i ddod. A ni'n mynd i orffen a gair o gyngor wrth ysbryd. So heddi fi'n defnyddio yr unfolding path maen nhw'n galw hwn. Dec lyflu, o'n i'n meddwl, mae'r dec yma yn berffaith i'r darlleniad i ni'n neud heddi, i'r grŵp lyflu sydd gyda ni fan hyn ar YouTube. Ysbryd, croeso mewn, allwn ni please gael beth yw'r egni presennol i'n grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi, please. Yr egni presennol. Egni presennol yw... right, okay. A mae gyda ni'r... berniadaeth, judgment, okay? Ond mae fe rhwng ffordd fel i fi'n gweud, okay? Os bydde fe rhwng fel un, bydden ni'n gweud bod angen i chi ffindo cydbwysedd ar y foment, okay? Mae'r cerdyn mae'n siarad am cydbwysedd, wneud yn siŵr bod popeth mewn balans gyda chi, okay? Ond gan bod e fan hyn, fi'n meddwl nawr, mae'ch pen chi yn y lle iawn fan hyn. A chi'n gwybod bod pethau eisiau dod mewn i balans dych chi, a chi wedi dechrau roi pethau mewn lle i ddod â pethau mewn i balans ar y foment. So mae hwnna'n egni da, chi'n deall beth sy'n rhaid chi'n neud nawr, a chi wedi dechrau dod â pethau mewn i balans nawr. Hefyd mae hwn gallu siarad am rhywbeth cyfreithiol weithiau. Wedyn ni bod e rhwng ffordd weith fel un, mae'r amser yna'n dod i ben nawr. So os chi wedi bod yn y llys yn sefyll am ferniadaeth, bydd hwnna'n dod i chi'n fian nawr, achos mae hwn wedi droi rownd fel un. So, diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please. Gewn ni nawr y sialens ar y foment, please. Sialens, beth yw sialens ysbryd ar y foment? A'r sialens yw y wech o gleddyf. Nawr, mae'r wech o gleddyf, siarad am stepio mewn i amser, ti'n bach mwy sefydlog, les mo bywyd cweit mor lan a lawr. So mae'r cerdyn ma'n gweithio fi nawr, bod eisiau chi symud mlaen mewn i bywyd sydd ti'n bach mwy heddychlon, Ti'n bach mwy llon nawr, So chi di bod mewn cyfnod sydd di bod lan a lawr, lot. A felly byddwch chi emosiynau chi wedi cael ei tynnu fan hyn a fanna, Ond nawr, mae eisiau ti'n bach o glirdeb yno chi i symud mlaen mewn i amser sydd jyst mwy llon, Lyflu. So dyna'r gair o gyngor. Diolch ysbryd. Gallwn ni please nawr gael beth sy'n dod nesaf. Iawn, A beth sy'n gyda chi yw'r tri o Fynd, tair ffon fan hyn. Nawr mae'r cerdyn y tri o Fynd yn gweithio fi bod amser wedi dod nawr i chi symud mlaen. So mae'r thema yma o symud mlaen yn redeg trwy hwn ar y foment, A wedyn ni bod hi'n amser nawr i chi fynd, falle bod chi'n teimlo fel sy'ch chi moyn mynd i deithio rai o chi, Falle bod chi moyn mynd ar wyliau. A nawr yw'r amser i chi ddechrau edrych ar wneud yna. Falle bod chi moyn symud mlaen i wneud swydd wahanol. Falle bod chi moyn symud mlaen i ffindo cariad newydd, Mae hwn yn gweithio fi nawr bod e'n amser i chi wneud y step yna, cymryd y cam a dechrau symud mlaen, Ac mae pethau da ar y ffordd i chi gyda'r cerdyn yma. Pethau da, tanllyd, cyffroes. A mae fe'n amser i chi nawr dechrau fi mas yna i gael tymed bach o antur yn eich bywyd. So dyna beth sy'n dod i chi. Wel, mae hwnna'n gerdyn lyflu, ydw e? Gewn ni gair o gyngor wrtho ti nawr, please, ysbryd. Gair o gyngor ar hwn, please. A'r gair o gyngor, waw, mae'r thema yn gweithio ni, symud mlaen, bwys. A beth sy'n gyda chi fan hyn yw'r cerbyd, marchogaeth, a chariot. A mae'r cerdyn yma yn siarad am symud mlaen yn gyflym nawr. Mae'n amser i chi gyda'r cerdyn yma i gymryd ar awennau a
mynd mlaen gyda'ch bywyd. Symud mlaen, okay? Ac mae lot o bethau newydd yn dod i chi gyda cerdyn y chariot, mae cerbyd, okay? Mae fe'n siarad am, mae hwn hefyd yn siarad am falans, okay? Mae'n siarad am cydbwysedd rhwng cael eich tynnu mewn gwahanol ffyrdd, okay? Falle bod un person yn gofyn i chi, o dermyn un dy fi, neu rwy'n arall yn gweud o na, pa'n neud na. Ond mae rhaid chi ffindo cydbwysedd yn hwn i gyd, okay? Ond mae'r chariotyn, mae'r cerbyd yma yn symud mlaen yn gyflym, okay? A mae'n amser nawr, gair o gyngor wrth ysbryd i chi, mae eisiau chi symud mlaen ar yn gyflym. O ta beth yw'r sefyllfa? Falle bod chi wedi bod yn timlo fan hyn, bod dim cyfiawnder wedi bod yn eich bywyd chi, okay? A mae eisiau cyfiawnder nawr yno chi. So falle bod chi'n timlo ar y funud, o'n i gwybod yn deg, okay? A y gair o gyngor yw i symud mlaen o hwnna nawr. Okay, mae hwn i gyd yn gweithio chi am symud mlaen fan hyn. Okay, mae'r neges, mae'n blaen heddi. Mae angen i chi symud mlaen o pa sefyllfa chi yn ar y foment, pinne taw sefyllfa gyda swydd sydd ddim yn timlo'n iawn i chi. Felly bod eich busnes chi ddim yn gweithio yn y ffordd mae yma'n angen. So wedyn ni bod angen nawr i chi symud mlaen i felly syniadau newydd fan hyn. Os yw yn gariad, felly bod yn amser i chi symud mlaen o'r cariad yma nawr. A wedyn ni bod eisiau chi symud mlaen yn gyflym nawr. Okay? Mae'r amser wedi dod nawr i ddim timlo fel sydd dim cyfiawnder dych chi fan hyn, okay? Ond mae'n amser nawr i chi gymryd y cam na mlaen. Okay? A smidwch mlaen, cymrwch ar y wennau ar bywyd eich hunan. Na beth mae hwn yn gweithio fi. Okay? Lyfli, diolch ysbryd. Be fi'n mynd i wneud nawr, fi'n mynd i gymryd peth cerdiau i eglurhau hwn. Ti'n bach mwy twfwn i ni. Okay. Cerdiau Rider-Waite Smith fan hyn i eglurhau rein. Allwn ni please cael ti'n bach o glirder ar cerdiau yn y cyfiawnder rhwng ffordd wyth, please, ysbryd. O, a beth sydd gyda ni yw brenhines y pentacle. Okay. So, fi'n gweld mae rai o chi fan hyn, felly wedi bod yn y llys, a felly wedi cael cyfiawnder yn rhywbeth, okay? Neu mae cyfiawnder byth di ddod i chi fan hyn. Achos mae arian yn dod mewn fan hyn i chi, boes. Mae brenhines y pentacle yn siarad am digonedd, okay? Digonedd o arian. A mae digon o arian dy hi fod i gallu roi a cymryd, okay? Gallu roi arian i elusennau, gallu roi arian i rai o'r tili sydd angen, okay? Mae'r brenhines y pentacle a lot o arian gyda'i. A mae hon yn eich egni presennol chi. So falle bod rwy'n fel yn cefnogi chi, okay? Falle bod eich busnes chi'n mynd trwy tyma bach o drafferth ar y foment. A mae'r fenyw yma, a bod fi'n gweud fenyw yw fi ar hwn, okay? Ond y person yma sy'n dod drwyddo i chi fel brenhines y pentacle yn helpu chi gyda'ch busnes. Felly bod nhw'n rhoi bach o arian i chi i fynd lawr llwybr bach yn wahanol gyda'ch busnes, okay? Achos allwch chi fynd lawr llwybr wahanol fan hyn gyda'r 3 o Fynd, okay? Os yw e'n rhywbeth, fel fi'n gweud, rhywbeth cyfreithiol, wel, wedyn ni bod chi'n mynd i ddod mas o fe'n dda, okay? So os ych chi yn aros am arian, wel wedyn ni bod arian yn dod mewn i chi, a chi'n mynd i fod yn llwyddiannus gyda hwnna, okay? Neges bach neis fyna, okay. Nawr, gewn ni, please, eglurhad ar y wech, please, y wech o gleddyf fan hyn. Beth sy'n angen symud mlaen o fan hyn, please. Alright, okay. A beth sydd â chi yw cerdyn y 5 o gwpanau. Nawr, mae'r 5 o gwpanau yn siarad am galaru, okay? So, eich sialens chi ar y foment yw i symud mlaen o'r amser galaru yma. Nawr, chi wedi bod yn galaru am rhywbeth, gallai fe fod wedi bod am eich busnes chi, okay, ddim yn neud rhy dda. Allai fe fod wedi bod am berson i chi wedi colli yn eich bywyd. Allai fe fod yn berthynas i chi'n colli, okay. Gallai fe fod yn swydd le chi wedi colli'ch swydd a
chi'n teimlo fel sy'ch chi ar goll dyma bach nawr. Wel, mae'r cerdyn yma yn gweithio chi bod e'n dod dan eich sialens chi, bod y sialens nawr i adael y galaru i fynd a symud mlaen, mewn i bywyd sy'n fwy llon i chi, fan hyn. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, cerdyn i eglurhau y 3 o Fynd. Be sydd i ddod? Ysbryd? A beth sydd i ddod yw'r cerdyn cryfder. Nawr, mae hwn yn gweithio fi bod chi digon cryf i fynd drwyddo a newid ty beth yw'r sefyllfa hyn chi yn ar y foment, Achos mae'r cerdyn cryfder, dewch chi mas o hwn i gyd ty beth yw'r sefyllfa hyn. Os nag chi'n teimlo'n gryf ar y foment, chi'n mynd i erbyn i ddiwedd Achos mae'r cerdyn cryfder yn gweithio fi, mae'r cryfder gyda chi, tu fewn i chi, i ddod drwyddo rhywbeth, A chofiwch, fan hyn, mae wastod cefnogaeth da chi, Pidwch meddwl bod dim cefnogaeth da chi, achos falle yn y bywyd 3D, bod neb da chi i gwmpo nôl ar i helpu chi, Ond mae wastod eich tîm ysbrydol gyda chi, a maen nhw wastod gyda chi. So os chi byth wrth eich hunain, bwys, a helpa nhw chi gael y cryfder i ddod drwyddo ty beth yw'r sefyllfa yma ar y foment, Diolch ysbryd. Gefn ni nawr gair o gyngor, wrth o ti, please, allu di eglurhau cerdyn y cerbyd yma, cerdyn y cerbyd marchogaeth, please. Right, A mae gyda ni cerdyn marwolaeth, ond nag yw hwn yn meddwl bod rwy'n mynd i farw, Mae fe'n meddwl bod chi'n trawsnewid, Mae rhywbeth yn trawsnewid yn eich bywyd chi, chi'n dod â rhywbeth i ben fan hyn fel bod rhywbeth newydd gallu dod mas, Fi'n gweld y cerdyn yma, chi bod beth yn gweud yn Saesneg fel o the phoenix rising from the flames, Na beth yw'r cerdyn yma? Mae'r cerdyn yma yn diwedd i rhywbeth o ddim yn iawn i chi, O ddim cweit yn iawn i chi. Chi'n mynd i alaru ty beth yw'r golled yma, ty beth yw'r peth yma, falle o ddim yn deg yn eich bywyd chi, Chi'n mynd i alaru fe, ond chi bod beth, chi'n mynd i symud mlaen nawr. A chi digon cryf i symud mlaen. A mae'r cerdyn mae'n gweithio fi, unwaith symudwch chi mlaen, byddwch chi'n trawsnewid, Byddwch chi'n trawsnewid. Beth i fi'n mynd i gael nawr, fi moyn ragor o wybodaeth ar hwn. Achos fi moyn gwybod, please, ysbryd, fi'n mynd i gymryd ragor gerdiau fan hyn. Achos fi moyn gwybod beth yw'r trawsnewid yna, beth sy'n dod ar ddiwedd y trawsnewid. So fi'n mynd i fynd nôl i'r dec yma. Ysbryd, please, gallwn ni gael cerdyn arall, jyst i weid, beth sy'n dod, beth sy'n ar y ffordd ar ôl y trawsnewid. Ar ôl ty beth yw hwn i orffen, ysbryd, beth sy'n dod ar ôl ni, beth sydd i ddod yn yr hir dymor ar ôl iddyn nhw ddod mas o'r sefyllfa yma. A beth sydd gyda chi yw cerdyn y seren. Right, So beth sy'n mynd i ddod i chi o hwn, a beth sydd dyna'r gwylod y pac yw, beth sydd dyna'r gwylod y pac yw'r 9 o gwpanau, mae hwn yn gweud lot wrtho fi nawr, So gyda cerdyn y seren, mae hwn yn siarad am gwellhad, So dy beth yw'r sefyllfa anodd un chi wedi bod drwyddo fan hyn. Mae'r amser di dod nawr, unwaith byddwch chi'n symud ymlaen, unwaith byddwch chi'n cwpla dy beth sydd angen i chi orffen fan hyn, Chi'n mynd i gael amser o wellhad. Mae'r cerdyn yma hefyd gallu siarad am stepio mewn, camu mewn i'r golau, So mae gallu siarad amdano chi yn fod ar lwyfan neu felly ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae fe gallu bod yna, A mae fe'n amser i wella i lanw'ch cwpan chi eto. A beth fi'n meddwl wrth yna yw amser i wella'ch emosiynau chi. A ty beth yw hwn? Ty beth mae hwn i wneud â'r darlleniad yma? Mae'ch emosiynau chi'n mynd i fod yno fe rwy ffordd, Achos os taw busnes yw sydd ddim cweith mynd yn iawn, felly bod angen arian yno chi yn y busnes, felly bod chi'n moyn mynd lawr ffordd arall o redech eich busnes, Mae hwnna chi'n mynd i alaru am beth oedd da chi fan hyn. Mae emosiynau yn rhan o bopeth
rhywbeth gyda ni, achos chi'n mynd i dimlo emosiwn am rhywbeth. Os ych chi'n gorffen perthynas, wel, mae hwnna'n mynd i ddod â emosiynau chi. A mae'r cerdyn yma yn dod ar cyfle i chi wella fel bod eich emosiynau chi gallu wella a gallai'ch cwpan chi lanw eto, Achos mae'r seren, mae'n dechrau roi emosiynau a bywyd newydd i bethau, So hwn yn gerdyn lyflu, A fel yma, mae rhaid i fi gymryd y gerdyn yma sy'n ar gwylod y dec, achos droi ystyr dec rhwng ffordd wyth, a y cerdyn sy'n fan hyn dyn ni ar waelod, beth oedd gwaelod y dec, yw cerdyn yn 9 o gypanau, So unwaith chi'n newid hwn, unwaith chi'n newid y sefyllfa yma, symud mlaen o'r sefyllfa, Mae angen i chi rili symud mlaen nawr o ta beth yw'r sefyllfa yma, Gyda'r cerbyd yma. A bydd eich breuddwydion chi'n dod yn wir, Bydd eich dymuniadau chi yn dod yn wir. Ond mae rhaid bod chi'n cymryd yr amser i wella gynta. Wel, unwaith chi'n mynd trwyddo hwn, mae'r seren yma'n dod, boys, a mae'ch breuddwydion chi'n dod yn wir o achos yna, So, mae hwn yn gerdyn lyflu, so fi'n mynd i roi hwnna gyda'r seren fyna, a ni'n mynd i gael egli'r had, please. Just i gael tymach fwy o wybodaeth am hwn. Right, A beth sydd gyda ni yw y gwas o gleddyf. So mae gwas o gleddyf yn gweud bod syniadau newydd yn y mewn i chi, falle bod chi'n dysgu rhywbeth newydd, falle bod chi'n darllen am rhywbeth newydd, falle bod chi'n ffindo ffordd, falle bod chi'n ffindo ffordd fan hyn i wella'ch hunan, Falle bod chi'n mynd i weld cwnselydd neu rhywbeth, i wella'ch hunan o ta beth chi'n galaru drosto fan hyn. So falle byddwch chi'n cael rwy'n yn dod mewn fan hyn i helpu chi i weld pethau tymed bach mwy clir, a helpu chi i wella o achos na. So mae hwnna'n gerdyn lyflu i ddod fan hyn. A chofiwch, boys, mae'ch breuddwydion chi'n dod yn wir fan hyn, Waw, gen i edrych ar hwn, fel o'n i'n gweithio chi, os da busnes yw chi mynd i dimlo falle mach o anghyfiawnder am rhywbeth, Mae rhywbeth ddim yn cydbwyso yn eich busnes chi. Mae rhaid bod chi'n cymryd y cam nawr i symud mlaen. Os ych chi wedi bod yn cwerylad ar rwy'n mewn busnes, mae'n amser nawr i symud mlaen. Falle bod chi wedi colli eich partner busnes fan hyn, a chi'n galaru diwedd y busnes, Ond mae'r cryfder gyda chi i symud mlaen nawr at rhywbeth newydd, A falle fel fi'n gweud, falle bod chi'n teithio. Falle byddwch chi'n teithio dramor i ffindo rhywbeth newydd i'ch busnes, offer newydd i'ch busnes neu rhywbeth fel la. Ond mae amser teithio ddod. Neu falle bod chi jyst moyn cymryd amser mas. Falle bod chi jyst moyn mynd ar wyliau jyst i gael brec, boys, A mae hwnna'n iawn. A mae'r cryfder da chi ddod trwyddo hwn i gyd. Byddwch chi'n symud mlaen. Byddwch chi'n trawsnewid, Mae'n bwysig iawn bod chi'n mynd trwyddo hwn. Fi'n gwybod mae lot o pethau mewn bywyd yn galed ofnadw, Mae pethau'n anodd i fynd drwyddo. Ond mae hwn yn gweithio fi, mae hwn yn cerdyn o obeth i fi, Achos, fel fi'n gweud, byddwch chi'n trawsnewid, byddwch chi'n newid fan hyn, A bydd eich bywyd chi, ochr arall i hwn, credwch fi'n ei bido, yn well. Achos, mae hwn i gyd yn dod i chi, So pidwch ofni wedi'i, pidwch ofni, Mae popeth mynd i fod yn iawn. A'r un peth os taw perthynas yw hwn, chi'n mynd i fod yn timlo'n ofnadw os yw perthynas yn dod i ben dy chi, Ond mae'r cryfder gyda chi, a chi'n mynd i symud mlaen. Chi'n mynd i symud mlaen o hwn. A chi'n mynd i symud mlaen eitha gloi, Chi'n mynd i symud mlaen yn gyflym fan hyn. A chi'n mynd i drawsnewid yn gyflym, a mae'ch bywyd chi'n mynd i fod yn wahanol iawn. Wedyn ni o fewn y blwyddyn nesaf yma, So ta pryd chi'n gwylio hwn, o fewn y blwyddyn nesaf, mae hwn i gyd mynd i ddigwydd i chi, A mae fe wedi dechrau digwydd nawr. A chi'n mynd i wella, Chi'n mynd i gael syniadau newydd, chi'n mynd i gael clirdeb am bethau. Chi'n mynd i ddysgu lot, A ar ôl ei gyd, mae'ch breuddwydion chi'n mynd i ddod yn wir.
So mae hwn yn ddarlleniad anodd, ond mae fe'n ddarlleniad da, a mae fe'n ddarlleniad obeithiol i chi. Os ych chi'n edrych ar hwn fel darlleniad iechyd, wedyn ni, chi'n teimlo ma'ch o anghyfiawnder felly bod chi wedi bod yn dost, chi'n teimlo pam mae hwn wedi digwydd i fi. Ond wedyn ni fan hyn, mae rhywun yn dod mewn i helpu chi fan hyn, sy'n a lot o arian, a gallu helpu chi wella, Chi'n galaru'r bywyd oedd gyda chi, ond mae rhaid i chi symud mlaen nawr mewn i'r bywyd newydd yma. Ond mae'r cyfnod yn dod a chi'n mynd i wella o ty beth oedd y pethau yma o chi'n dioddau fo, Mae amser gwella yn dod fan hyn. Mae'ch breuddwydion chi'n dod yn wir, bydd chi'n mynd i wella, A os ych chi'n edrych am gariad newydd wedyn ni, wel, mae amser ych chi'n pyd o becso am beth di symud mlaen, pyd o galaru bod neb dy chi ar y foment, achos chi'n grif yn barod, A mae'n amser chi'n newid beth ych chi'n edrych am, a symud mlaen, falle mewn ffordd newydd, falle mewn trywydd newydd. Falle bod amser ych chi edrych am rwy'n sy'n falle dim wastod i weld fel sy'n o'ch taip chi, falle, So mae hwnna'n bwysig fyna, a chi'n mynd i wella o beth bynnag chi wedi bod yn galaru am, a mae'ch breuddwydion chi'n mynd yn wir. A falle bod y gwas o gleddyf yn mynd yn mewn i chi, Rwy'n sy'n syniadau newydd, rwy'n sy'n clirdeb, meddwl o'r pen, maen nhw'n berson ifanc yn ei meddwl, Galle fod y person yn dod mewn i chi. Waw, dyna'r darlleniad lyflu, boys. Beth fi'n mynd i wneud nawr i orffen y darlleniad yma? Yw cymryd un cerdyn, neges o'r ysbrydol fan hyn. Jyst i gael neges i orffen y darlleniad yma. Darlleniad anodd mewn rannau, ond darlleniad gobeithiol iawn wedyn ni fan hyn, A beth sydd gyda ni yw y fflam las. Y fflam las. A mae hwn yn gweud bod chi'n mynd i sylweddoli rhywbeth yn gloi, chi'n mynd i ddod i ddeall pethau'n gloi, deall felly pam mae'r sefyllfa yma wedi digwydd, Chi'n mynd i ddod i'r dealltwriaeth yn gyflym, a na beth yw'r cerdyn yma, y fflam las, So chi'n mynd i ddeall pam mae hwn i gyd wedi digwydd, felly bod wedi bod yn amser falle bod yn amser anodd i chi, Felly bod chi'n galaru lot. Ond beth mae hwn yn gweithio fi yw, mae'n amser i chi nawr symud ymlaen. Os ych chi wedi colli rhywun yn eich bywyd, mae'n amser i chi nawr i weid, reit, fi di galaru digon nawr, mae'n amser i fi symud ymlaen am mywyd. Chi'n mynd i gael y clirdeb ar diwedd y dydd pam mae hwn i gyd wedi digwydd, Chi'n mynd i ddeall pam, A falle taw achos bod eich breuddwydion chi'n mynd i ddod yn wir yw ar diwedd y dydd fan hyn, Waw, fel fi'n gweud, darlleniad eitha trwm, boys, ond darlleniad gobeithiol iawn. Mae gobeith i chi yn y dyfodol yma, i'ch breuddwydiau chi ddod yn wir. Chi'n mynd i wella, o beth bynnag chi wedi bod yn anafu. Beth bynnag sydd wedi bod yn anafu chi, chi'n mynd i wella o hwnna nawr. Gobeithio bod chi wedi joio'r darlleniad. Os i chi cofiwch rhoi bawd lan, a please cofiwch dan ysgrifio'r sianel, mae pob peth bach i wneud fel a'n helpu. A os ych chi wedi darllen y cardiau mewn wahanol i fi, neu os yw'r cardiau yn gwneud synwyr i chi, gadewch fi wybod yn y negesion isod, achos fi'n dwlu siarad â pobl, a fi'n dwlu siarad am darlleniadau, a beth ni'n teimlo'n yn greddf amser ni'n darllen y cardiau. A dwlen ni glywed os yw hwn yn addas i chi ar y foment, a beth i chi'n mynd drwyddo, a fel i chi'n teimlo felly bod chi'n symud mlaen nawr, neu os i chi'n cael y neges o symud mlaen nawr, gwedwch wrthai fel mae hwn yn felly helpu chi, achos dwlen ni glywed wrtho chi. Wel, boys, gobeithio bod chi wedi joio'r darlleniad, a drychwch ar ôl eich hunan, a welai chi yn y darlleniad nesaf.